Dead on the spot ang 72 anyos sa barangay Kagawad kan barangay Binahan Aperagay Camarines Sur kan mabangga ning truck pasado alas 6 kasubagong aga. Binisto ang biktima na si Fidela Merano Celorico. Sigun kay Police Corporal Jonathan Abraham kan Ragay MPS, nasa pagjogging si Celorico kan mabangga ka nasa likodan kay ning truck na pigmamaneho kan 37 anyos na si Jenray Florentino sa Ulda kan Isulan Sultan Kudarat. Sa investigasyon, pasiring sa banwaan kan Del Gallego ang biktima. Matapos mag-unload kan mga parcel sa sarong courier, pabalik naman kutang Manila ang sospek. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, basang na sa nasubuot na nasa pulkan truck ang biktima sa kusog kan pagkakabangga dahil na ini uminabot pambuhay sa ospital. Nag-ano po ini, kumbaga every day po siya nag-walking o kaya jogging po duman sa indang lugar po. Tapos siya bang ini po naglalakaw po duman sa nasabing lugar po. Sa may gilid po siya, sa may na po siya, outer lane po, sa may right po. Kumbinsido naman ng PNP, huli tamayo ng kargamento ang truck, naging marikas na ang padalaga ni Saulda. May mga gira man kaya kan truck sa lugar kan insidente. Giging tugon ko lang po sa gabos na mga motorista, mga driver na mag-doble ingat po kita sa pagmamaneho, maging defensive driving po. Tapos po, pero magsunod po sa batas trapiko po. Sa presente, nasa kustudiya na kan Ragay MPS ang sospek as sinahampang sa kasong homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.